Si aprietas los dientes por la noche, por el día, incluso cuando tienes la boca abierta, lo más probable es que tengas bruxismo. En menos de un minuto te enseño 4 trucos que te van a ayudar a mejorar una barbaridad. Primer truco, desde este puntito de aquí, justo encima de la sien, vas a hacer 5 pasadas de arriba hacia abajo muy despacito hasta llegar justo al arco de la mandíbula. Segundo truco, durante 2 minutos vas a hacer masajes circulares justo en la zona del arco de la mandíbula, en esta zona que se pone dura al apretar. Vas a hacer 2 minutitos de círculos hacia adelante y 2 minutitos de círculos hacia atrás. Tercer truco, desde la barbilla y metiendo los deditos justo por debajo, vamos a hacer 4 pasadas desde aquí hacia atrás, hasta el arco de la mandíbula, donde hemos estado llegando las otras veces. Y por último, cuarto truco y mi preferido, la brocheta, con la boca entreabierta y relajada. Vamos a colocar 2 dedos, uno a cada lado de la mandíbula, en la zona del masetero, que es donde apretamos y se pone fuerte, y vamos a colocar los deditos con esa boca relajada, intentando como querer juntar los 2 dedos. Y vamos a hacer esa pequeña presión durante un par de minutitos, intentando acercar los dedos. Y ya verás